Chekaipho pen ason ason kasonse pon akulat ingpu pon tanglo. Sonsi Diphu rongsopi along kedo Bihutuli along Diphu Town Primary LP School athengno along chekaipho pen ason ason kasonse pon akulat ingpu pon tanglo. Bangso kulat amen JR Self Bamboo pusi amen irponlo. Bangso kulat Diphu Ward Commissioner Ward number 4 akehaipi Sadhana Rongpipi ahin pensi ingpu pon. Laso along Ward number 6 Ward Commissioner sitame chetongdunsi alir alon pidun. Bangso kulat rat atum aning kehang ateng pen long-ikji lapente online pen sitame ason ason avarsai do. Jongsi komatne aning kehang abangphu bangphi atum do pulote aning kehang ateng pen order pilote long-ikji. Nanglitum humri-iknon 8638055137 lapente 8812827232 a-number along humri-iklote longponpo. Labangke ilitum pu Diphu a-town kedam atovar. Labangso tovar phli kachetong along ilitum amuso atum alanglitum kachipeduk mate rat along mane kadokave along aphan sitame asap bet ahormu ta paklangji pu alangtum kecheng pen alangtum kamatha kedo. Lapen alanglitum keklem kachipeduk labangso ke lahelo JR pusi alanglitum amen chi-ir, JR Bimbo pulo bo, JR Bimbo Sel. Alanglitum labangso bulu kachek pensi alangtum bonailo, sitame lason agujar ta pipelo. Ilitum bang gujar ke la phli. Ilitum la Karbi atum aphliso lapensi alangtum selam-ilo, alangtum rak-ilo. Mane kosonlo, gujar kesak adim sitame ilitum laso phli pensi alangtum rak-ilo, bonai-ilo. Ladak asupi ta longji, lapen atray ta longji, lapen apalong ta longji. Lasi kopima nanglitum ka-order-ji la chek, bulu kachek pen kabonai ahormu kopisi nanglitum kabonaiji ma ar-i duk ason sitame alangtum labangso adukan nanghumri-ik ra alanglitum la kene phone number ajat ta doji, lasi alanglitum along ladak adukan nanghumri alangtum atu te a-Karbi tame, ba ano Karbi tame, majok tame alanglitum labangso ward number 4 kalilo Diphu angkang, Karbi Anglong angkang tame, jongsi alangtum nanghang kabonaiji ning kehang do, mane kar-i duk pen ketheklong, kimi ketheklongji nangtum ning kehang do pulote ladak nanghumri-iknoi. Dukan chengpui-iklo, itum alhi chehang lake ward commissioner 4 lapen 6 itum chehanglo, lapen itum dukan chengpulo, lasi laso nelitum dukan amen abangke JR Ser Bamboo. Lapen nelitum dak non kabonai abangke itum bulu kachek pensi bonai, lapen kerak ke phli pensi keraklo. Lapen ke nanglitum ajat humri along iti paleng, sofa set, suki, ba arna, tray, tools, ba pima nangtum kabonaiji aning kehang do, sita nelitum nangbonai-ikpo, nanglitum nangsi vang-iknon, chungrilo kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta, lasi nangtum kadokave ta vang-iknon, nanghumri-iknon, nelitum contact number nangchipi-ikpo, nelitum ning kehang ason pen long-ikji. Pusi bangso kulat ahemphu Jiren Rongpi ahin pen pherangke athengno thanpon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.